Tará Rohingya talent hoiyóre asé, Junaid tará, tarár video re añára mane Kiristanor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Rohimullah Faizan Arkani YouTube channel ottún. Alhamdulillah, añí gom así, onorá beggún gom asó buli añí acá gorír. Toi aijja etodin baade uggwá noya video loiyóre onorár muúntu aiccóm de. Illa mane añárar channel olla buli óre gana marar mazé, illa short film ókkol shooting gorar mazé ekka busy así, yían olla buli etodin aái no fari. Aijja zoruri aá foijjé de kiyólla hoilé hodún báiyainde, añárar channel or babute añára mane Kiristanor gana ókkolore añára post goijjí, share goijjí, en hoiyóre hodúne añáráre gollot hosúri añáráre der. Toi yían añára clear goríbolla buli óre onorár muúntu aiccóm de báiyain. James hoiyóre asé, íbaye añáráre yían, añára zeéñtte niki Rohingya Faizan Arkani channel banaiyí, éñtte lóti óre añáráre ziín niki technical babute, channel or mazé ziín niki technical lage, íinor babute añáráre hámica modot goittó. Toi íbaye uggwá channel banaiyé, amattú bout deri baade. Toi íbar channel subscribe baríbolla buli óre añára yó hámica video lamor mazé link ditam. Toi mane maincé sób íba subscribe goríbo, tóra íbar channel ot dhoóñr ói aiyók. Toi endilla aite aite íbaye hodún ekka gana banaiyé, gana banai baade ekka post goittó hoiyé, toi añára post goijjí. Zibá niki añára Rohingya talent hoiyóre asé, Junaid tará, tarár video re añára post goittó hoiyé, share goittó hoiyé, endilla añára share gorí, post gorí. Toi kiyólla hoilé añára aijja honó Kiristan buli, Buddhist buli, ar Hindu buli no. Toi añáráre onorá báiyainde support gorí, share gorí óre, muúmikká ainno de aijja 99,000 or uore subscribe óiye, 1 lak furaiba goi, yían onorár cúkuriya, onorár meherbanir zoriya. Toi añáráre modot goijjíl de báiyainde, étalla añára wafes modot gorír, en hoiyóre añára share gorí post goijjílam de. Toi zodi se añárar post gora do share gora zodi se añárar Rohingya koumolla báiyaindolla zodi se muckil ói dóri gele, incállah añára acá gorír samottú eilla ar no tuliyum, ar post no goijjum. Añára cáda dile, añárar báiyainde modot goijjé de, fottí Facebook are, ar YouTube are, ar TikTok are ókkole modot goijjíl de, share goijjíl de, añára eddúr aái faijjí, añárar zoriya tará aiyók, e niyot yián de, ze óibo báiyain. Toi añáráre support goijjíl de fottí báiyain beggúnoré añára cúkuriya adai goráir, Faizan Arkan team or torfóttun cúkuriya adai zanair. Añára James or post yián share gorónor zoriya añára uore ettór zetór mazé golot ói giyói, báiyainde zetór mazé golot buzer. Samottú zodi sar honíkkar post ókkolore, video ókkolore share post gorí no faille, onorá meherbani guccá no óiyo, añáráre yián ettór mojburi no gorí buli acá gorír. Ar añára tulí de inor zoriya, zodi se añárar báiyaindor dilor mazé duk aiccí zodi gele, añí beggúnottú maf sair. Incállah, acá gorí samottú endilla ar no óibo de yián. Toi báiyain, añí arekkán hotá hoitó sair zodi gele, zodi se añárar channel or torfóttu zodi se endilla post ókkol ar video ókkol share ói zodi gele, añárar personally number ar email onoráttu asé né nái? Toi onorá zodi se no táile yó tuai taiyóre contact goríyóre personally añáráre onorá hóbor di faitta, nosiyot gorí faitta, buzái faitta. Toi añí buzí de hondilla onorá añáráttu golot óiye de yíanoré zahár gorónottún aré onorá like, subscribe bicí óibolla buli óre video banaiyé de falla, añáttu dile lager. Toi meherbani gorí óre añí ói yar zonok ze honó uggwá insán hódenottú golot ó, sóiyi yó golot ó, zodi se illa golot ókkol lot fai de gele, illa video banaiyóre ar no tuliyó. Personally fusá, ete sóiyi golot kessú hoi no fare, uttor don no seni, ete video uggwá banai, iín óile maincóre tomacá dehón. Báiyain, onoráttu ahol, demak, buz, beggín asé. Toi onorá ehóno gura no. Fusár gorí baade zodi se añára onorá contact goitte, onorá hobicót mazé añárar nam dóijjo, añárar foto diyo, añára onorár foto dinné, onorár video nam dórinné, iín hóde insaniyot. Onorá tháar ódde endilla YouTube channel ó noó, endilla YouTube channel or uore acá ummid gorí boi tákiyóre dat fúañt diyóre bát háidde manúic ó noó. Buijjó né báiyain? Añárar torfó, añárálla buli óre video banaiyé de báiyain onoré hoóidde, onorá añáráre zendilla niyot dar moksóde video banai banaiba, añí onorár hoitó samodde, buzáito samodde. Buijjó né báiyain? Añár hotá golot óile óibo de, onorá buzáito saidde torika gán ki hoilé, maincóttun izzot, cóman, háya hodin asé. Onorá personal contact gorí faittá, personal contact no gorí ore am video banai endilla hoódde tolla bóli ore, añí onorá am juab domor, mogor toó onorár nam no dóromor. Yián tuáñrar dé añár tekka bec hom de yián dahá zadde. Báiyain, buijjó né? Toi zodi se añár ediggín hotá iín huwát channelot, videot, añárar channelot cúruttu lóti ore aijja foijjonto ze honókkan zodi se golot táke de óti gile, añárar Faigan Arkan team beggúnor torfóttun añí Rohimullah onoráttu maf somor, Rohingya koum beggúnottun. Toi onorá maf gorí de bóli acá gorómor. Añár dilor mazé zodi honókkan táke de óti gile, añárar torfólla video banai de báiyain, beggúnore añí ki hoitó saiyí de, yián buzí bóli acá gorómor, añí maf diyum báiyain beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.